Señoras y señores, suena el silbato, comienza la quema, así comenzamos. El aplauso bien fuerte para este momento, esta noche de San Juan, por esta emoción de algunos de los chicos particularmente. San Juan. Gloria a Dios en las alturas recogieron las basuras de mi calle llenas oscuras, hoy sembrada de bautiza. Y colgando en correr de esquina a esquina un cartel, cada vez el sol de pala redondea la falda bajo un manto de guirnalda, para que el cielo no vea. Ahí está, la llama, ya la hoguera encendida, la gran fogata de la gran noche de San Juan. Merece este aplauso fuerte, este aplauso renovado. Ahí están viviéndose este momento cuando el poniente implacable de esplendores quiebra frío de espadas, destruye las distancias. Ahí está.